So, why can you talk? Look, you're overthinking it. The point of a talking cat is to have fun. Let's see the truth. What in the... Oh, son of a bitch! At least now maybe Get the hell out of here! But I've got nowhere to Get go! out! Get out! Get out! Mitolojik tanrılarla savaşan, galaksileri ve evrenleri yok eden hissiz bir dahi olduğunuzu hayal edin. Evrendeki hiçbir dehşet sizi etkilemiyor. Hiçbir kaos canınızı yakmıyor. Ta ki konuşan bir kedinin zihnine bakana kadar. Peki Rick Sanchez'i bile dehşete düşüren o zihinde nasıl bir karanlık saklıydı? Bu videoda işte bu sorunun peşine düşüyoruz. Yolculuğumuza önce dizinin yaratıcılarının açıklamalarıyla başlayacağız. Ardından yüzeyin çok daha derinlerine inerek konuşan kedi temasını sağlam bir varoluşsal temele oturtacağız. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle işin mutfağına, bölümün yaratıcı ekibin niyetine bakalım. Dizinin yaratıcısı Dan Harmon bu kedinin. İzleyicilerin sürekli her şeyin üzerinde düşünme ve her olayı derin bir anlama bağlama takıntısına yönelik bir eleştiri olduğunu söylüyor. Harmon'a göre bu karakter, yazarlar odasında yankılanan o fazla düşünüyorsun, sadece eğlenmene bak sesinin vücut bulmuş hali. Yani kedi Jerry'e soru sorma derken aslında yazarlar biz izleyicilere arka plan hikayesi aramayın, şovun tadını çıkarın mesajı veriyor. Bu bir bakıma Dan Harmon'un diziyi üzerine kurduğu kozmik nihilizm mantığı ile de son derece benzerlik gösteriyor. Çünkü bu mantık evrenin bir amacı ve nihai bir cevabı olmadığını öngörür. Bu nedenle kedi gibi absürt bir olayda bile anlam aramak beyhudedir. Bazı şeyler bilincin kavrayış sınırlarını aşar, bir nedeni yoktur, sadece olurlar. Bölümün baş senaristi Jeff Loveness ise bu durumu eski filmlere bir gönderme olarak açıklıyor. O filmlerde kediler konuşur, şarkı söyler ve insanlar bunu asla yadırgamaz. Loveness'a göre kedi, sorgulanmayan absürtlüğün bir temsilidir. Yani o sadece konuşan bir hayvan olduğu için değil. Kimse ona neden diye sormadığı sürece masum kalabilen bir sinema büyüsü olduğu için oradadır. Öte yandan Jerry Smith'e sesiyle hayat veren Chris Parnell ise bu bilinmezliğe daha somut ama bir o kadar da kaotik bir yorum getiriyor. Parnell, zihin taramasında görülen şeyin insanları vahşice parçalamak veya Hitler benzeri bir liderlik olabileceğini tahmin etse de cümlesini hayal etmesi zor, muhtemelen bilinmemesi daha iyi diyerek bitiriyor. İşte tablo ortada. Yaratıcıya göre bu bir meta şaka, senariste göre sinematik bir absürtlük, seslendirmenine göre ise hayal gücünü aşan bir vahşet. Yani konuşan kedi, dizinin kendi ekibi için bile üzerinde uzlaşılmamış, anlamı bilerek boşlukta bırakılmış bir muamma. Peki ya bu kedi tek bir şey olamayacak kadar büyük bir dehşetse? Ya o zihinde savaşlar, salgınlar gibi en büyük trajediler varken sadece eğlenmeliyim mottosunda takılan, içindeki o tarifsiz acılarla Rick'i bile intiharın eşiğine getiren varoluşun ta kendisi ise? Bu kıyaslama ilk başta zihninizde basit bir benzerlik gibi görünebilir. Ancak bu anlatıyı basit bir benzerliğin çok daha ötesine taşımayı planlıyorum. Çünkü dizideki o korkunç zihinli kedi ile varoluş arasındaki ilişki bizi hem fizik hem de psikoloji açısından derin bağlantılara götürüyor. Bu bağlantıların ilk ve en somut halkası ise dizinin genetik kodlarında saklı. Öncelikle serinin bilim teması üzerinden ilerlemesi, bu vahşetin saklanacağı zihin olarak özellikle bir kedinin seçilmesi ve bu varlığın gözlemlenip gözlemlenmeme durumuna göre masum ya da korkunç bir hal alması. Bizi doğrudan kuantum fiziğinin o ünlü paradoksuna, Schrödinger'in kedisi düşünce deneyine götürüyor. Peki nedir bu meşhur deney? Schrödinger bu senaryoyu atom altı dünyadaki parçacıkların süperpozisyon adı verilen o tuhaf davranışını açıklamak için kurgulamıştır. Gelin önce şu süperpozisyon kavramını bir lamba örneğiyle en basit hale getirelim. Bizim dünyamızda bir lamba ya açıktır ya da kapalıdır, değil mi? Üçüncü bir ihtimal yoktur. Ancak kuantum dünyasında işler böyle yürümez. Orada bir parçacık birisi ona bakana kadar aynı anda hem açık hem de kapalı olabilir. Ya da bir insanı düşünün, aynı anda hem sağa hem sola dönemez. Öyle değil mi? İşte kuantum evreninde bir atom altı parçacık eğer birisi onu gözlemlemiyorsa aynı anda hem sağa hem de sola dönecektir. Yani gözlemcinin olmadığı yerde parçacık bir karar vermez. Aynı anda iki durumu da içerisinde barındırır. Schrödinger bu karmaşık durumu anlatmak için zihninde bir kutu tasarlar. Kutunun içerisine bir kedi, radyoaktif bir atom ve bu atoma bağlı zehirli bir düzenek yerleştirir. Deneyin kilit noktası şudur. Kedinin kaderi tamamen o tek bir atoma bağlı.
bağlanmıştır. Kutu kapatıldığında içerideki radyoaktif atomun bozulma ihtimali yarı yarıyadır. Eğer atom bozulursa dedektör çalışır, zehir salınır ve kedi ölür. Yok, eğer atom bozulmazsa mekanizma çalışmaz ve kedi yaşamaya devam eder. Peki kutunun kapağı kapalıyken ve henüz kimse içeriye bakmamışken kedinin durumu nedir? İşte Schrödinger'in işaret ettiği paradoks tam bu belirsizlik anında ortaya çıkar. Kuantum mekaniğine göre bir gözlemci kutuyu açıp içeriye bakmadığı sürece atom ne bozulmuştur ne de bozulmamıştır. Dolayısıyla kedi de tek bir gerçekliğe sahip değildir. O aynı anda iki ihtimalin de üst üste bindiği bir hayalet durumdadır. Hem ölüdür hem de canlı. Schrödinger'in bu düşünce deneyi zamanla bilim dünyasının sınırlarını aşmış ve popüler kültürde gerçekliğin kırılgan doğasını temsil eden bir ikona dönüşmüştür. Bu sembolizmi Rick and Morty serisinin arka planında, uzay zaman boşluğunda süzülen kedilerde veya parçalanan zaman çizgilerinde sıkça görürüz. Ancak konuşan kedi bu soyut paradoksun sadece teorik bir sembolü değildir. O, bu paradoksun karşımızda duran, nefes alan, kanlı canlı ve somut bir örneğidir. Zaten kedinin bölüm boyunca çevresindekilere sürekli soru sorma, sadece eğlen diye baskı yapmasının asıl sebebi de budur. Bu tavır basit bir kapris değil. Onun hem masum hem de canavar olduğu o hassas süperpozisyon durumunu sürdürebilmesi için geliştirdiği zorunlu bir varoluşsal savunma mekanizmasıdır. Çünkü kedi kendi doğasının farkındadır. Kimse ona neden diye sormadığı sürece tekinsiz dursa bile özünde masum kalabilmektedir. Aksi takdirde soru sorulduğu an masumiyet ihtimalinin çöktüğü andır. Kimsenin soru sormadan sadece eğlendiği Florida'ya gitmek istemesinin altında yatan motivasyon da tam olarak budur. Orada gözlemlenmekten kaçabileceğini düşünür. Ne var ki bu aşırı çabası ironik bir şekilde şüphe çeker ve kaçınılmaz sonu hazırlar. Rick zihin tarayıcısını çalıştırır, gözlem yapar ve süperpozisyon bozulur. Masumiyet yok olur. Geriye sadece dehşet kalır. Bu açıdan bakıldığında kedinin asıl amacı bir sırrı saklamak değil, kendisinin tek bir korkunç gerçeğe, yani saf bir acıya indirgenmesini engellemeye çalışmaktır. Ve yine bu bakımdan Schrödinger'in düşünce deneyi sadece kağıt üzerinde kalan bir fizik problemi olmaktan çıkar. Bu kedinin bedeninde varoluş gerçekliğinin ta kendisi haline gelir. Böylece kedinin ne olduğu konusunda tatmin edici bir noktaya geldik. Ancak kedinin zihninin neden hayallerin çok ötesinde bir acıyı barındırdığı konusu hala büyük bir soru işareti olarak karşımızda duruyor. İşte bu noktada Carl Gustav Jung'un kolektif gölge kavramı bize son derece güçlü bir ışık tutacaktır. Jung, insan zihninin yapısını, yani psikeyi tanımlarken çok çarpıcı bir harita çizer. Ona göre zihin tek parça ve durgun bir bütün değildir. Aksine görünen ve görünmeyen katmanlardan oluşan, sürekli birbiriyle çatışma halindeki dinamik bir yapıdır. Jung bu noktada bu karmaşayı anlamlandırmak için persona ve gölge adını verdiği iki kritik kavram ortaya atar. Persona, bizim gündelik hayatta o içsel çatışmalarımızı gizlemek ve toplum içinde uyumla yaşayabilmek için yüzümüze taktığımız bir maskedir. Bunu sosyal hayatta hoş karşılanmak, sevdiklerimizle ilişkilerimizi korumak, kariyer basamaklarını tırmanmak ya da başarıya ulaşmak için insanlara gösterdiğimiz vitrin yüzümüz olarak düşünebiliriz. Tıpkı kedinin içindeki o tarifsiz vahşeti gizleyerek kendisini dışarıya masum ve sadece eğlence peşinde koşan bir varlık olarak göstermesi gibi. Ancak bu durumun bir bedeli vardır. Persona bizi dış dünyaya karşı daha insancıl yapsa da içimizde bir karanlığın bastırılmasına ve birikmesine neden olur. Jung işte bu bastırılmış dürtülere gölge adını verir. Ona göre gölge, psikenin katmanlarının birbiriyle çatışması sonucunda ortaya çıkan, toplum tarafından kabul edilmeyen vahşi dürtüleri, öfkeyi, bencilliği ve şiddet arzusunu temsil eder. Jung bizi uyarır. İnsan içindeki bu istenmeyen gölgeleri sürekli bastırarak yok etmeye çalışır. Ancak gölge bastırıldığında yok olmaz. Aksine bilinç dışında sıkışarak çok daha güçlenir ve patlamaya hazır hale gelir. Peki bu haritayı bizim kedimize uyarladığımızda ne görüyoruz? İlk bakışta Jung'un persona kavramını kedi üzerinde birebir görüyoruz. Ancak gölge kavramı kedinin zihnindeki o dehşeti açıklamak için tek başına yetersiz kalıyor. Çünkü gölge her insanda bireysel olarak var olan bir yapıdır. Tek bir canlının zihnindeki kişisel karanlığı temsil eder. Dolayısıyla Rick Sanchez gibi her şeyi görmüş geçirmiş birinin dengesini bu denli bozmak için sıradan bir bireysel gölge yetersiz
yeterli değildir. İşte tam bu noktada Jung'un ortaya attığı kolektif gölge kavramı devreye giriyor ve konuşan kedinin içindeki karanlıkla birebir örtüşüyor. Jung'a göre bireyler gibi toplumların ve medeniyetlerin de bir gölgesi vardır. Bu kavramı zihninizde Jung'un da çok sevdiği o kadim yin ve yang dengesiyle canlandırabilirsiniz. Ancak burada odaklanmamız gereken o dairenin karanlık tarafı. Yani yindir. Tüm o insanlık tarihini kapsayan savaşlar, acılar, salgınlar, kıtlıklar ve korkular. Bizler persona maskemiz altında bunları sürekli bilinç dışına iteriz. İşte kolektif gölge. İnsanlığın halının altına süpürdüğü o devasa günahların toplamıdır. Ve kedinin zihnindeki karanlık da tam bu noktada tüm evrenin halının altına süpürdüğü günahların bir özeti. Yani evrenin kolektif gölgesinin ta kendisidir. Ama bu kedi herhangi bir evrensel yansıma değildir. O dizinin anlatısını üzerine kurduğu nihilizmin gözünden görülen zalim ve kayıtsız varoluşun ta kendisidir. Milyarlarca canlının çektiği acılara kulaklarını tıkayan, savaşları ve çığlıkları görmezden gelen, tüm bu ızdırabı kendi gölgesine iterek bastıran ve sorumluluk almaktan sürekli kaçan o bencil kozmos. İşte bu kedi odur. Hani sürekli sorulan bu dünyada neden bu kadar cevapsız acı var denilen o sağır varoluş, işte o bu konuşan kedidir. Zihnindeki o devasa dehşet tüm insanlığın acısını bastırdığı için bu denli korkunç boyutlara ulaşmıştır. Ama o bu yükle yüzleşmek yerine soru sorma, anı yaşa diyerek sürekli kaçmayı, yani varoluşsal sorumluluğundan kaçmayı seçer. Rick o zihni incelediğinde işte bu yüzden karşısında yok edebileceği, savaşabileceği somut bir canavar bulamadı. Aksine kendisini dehşete düşüren, yok edemeyeceği ve gitmesine izin vermekten başka seçeneğinin olmadığı o mutlak gerçeği. Tüm evrenin acısını ve varoluşun o korkunç kayıtsızlığını buldu. Son olarak izlediğiniz için teşekkürler. Eğer video hoşunuza gittiyse bir beğeni ve küçük de olsa bir yorum bırakmanız videonun algoritmada öne çıkması adına çok değerli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sevgilerle.